Khishikhi tsü sangba sangreba tharo. Akang bekhyah nyümongti apüm nü yo. Tsingrangba, January lanü dikehba, tsingkang müyü mülita apüm la, nü amüi achomang khunü, nü müyurüti khümcho hitoshi lanü tode, Tsingrangba nü khyang anengse ko athicheh amüla. Kang azikeh yu, achangka azikeh yu aba tsü, khüdulang akünyangnung, ka nyümong tsüsang rorüba münga tserode. Nü ko ih khüta chingma trarocho, nünü müdhe lile. Atsa nguchirocho wa. Amütsa nguchirocho nü. Sünüsü mümüdhe, nünü du müdhe lile. Atsa nguchiro khangla. Tsingrangba te thank you peyonung. bekhyah apüm nü khehla piyochonü dangkhidangnangre wa nünü lümchore tu thsaang. Amen. Azengtacho khirü tsuzarü anyünü Efesiarü 4 arüh 22 lanü khütang tsünü khiko hitsü azengtacho chah du ihnü chakehnung ko khüde tsataro ihnü hütsüri la Tsingrangba yu khürü khinung. Shomülang ihsa nü tingkenü khyanyaba tsü ahiba saying tsü pehjüng. Hütsüeko hiba ahi sayingti pehjünung nengdang shomülang azengtacho throchehnü Efesiarü 4:22 la khikong hilanü ihnü azikyo changnanü jovanung. Ikyo bekhyah kyonü ihnü hila ikya changnanü jovanung. Hütsüba azengtachonü adesü ihsa te tu pehsohnyüro hütsü nengdang lang khürü changdanü tsüla ihsanü nyichonü changkanü ronung. Hila Efesiarü 4 arüh 22 la. Hütsüeko akhürü yo chaba mükhyah mürüchonü nührü changsohba ahiba akang khüila nührü lirocho hütsülanü nührü zaling. Azengtacho hiri khidi ihsanü hiba Efesiarü, Efesia la liba Efesiarü Tsingrangba chah yudsirütinü Khrista chahnü arühnü tu nyichocho hütsü ihsanü ikya müdhenyürübai. Efesia la liba Efesiarütinü Khrista chahnü yuva tsingyude, yode, tode, arühnü nyichehba, arühnü learn thsaba apüm tsünü tuo khanglang. Khode arühnü Khrista khyücho, khode arühnü Khrista tsü arüh akang la tsizacho, arühnü tsaptsicho, shirücho, ko tsüta Khrista te arühnü chotacho, hila Efesiarünü, arühnü hila, tsizanü arühnü müdheba ko nyichoba khüdu tsü, Khrista müshirede, mahkhang la arühnü mütsi mütsade, mümüdhede, ahi akang tu khüta lirocho, arüh saying, arüh choba, arüh nguchiba, arüh lümlong amümüsa, mükhyah mürüba thsanung, arüh thola lümlong la amütsa müpsehba, kyo chaba, arüh khe choba, füba thsanung ko le tuturü thsanung ko ro, ta arüh akang la nguchinü roba hi, asi, akang asi tsü khyüchonung khyanglang, ahi hi pehnungbai. Taba tsü arühnü sü tsizacho. Hila, shomülang ihsa yudsirüti tesü. Kang khüdu, chakadela shomülang hi changkarübai kunda, akhicheh khanglang khüliko ihsanü kang asi shirünung. Ihnü nüpa khüyaba kunda akhicheh wüpa kang asi la mütrayode ihsa kukhi apüm la dangkhidangnang atsa atsa khyünung resolution asi khüdu tikehnung. Sü kang nengdang, sü kang nengdang resolution atsa lümla khe adi lümyaro khüyaba paro khudela hütsüri Tsingrangba te letho yoba asi la tsehnungbai ko. Hütsüeko, hütsüba resolution asi la, kunda akhicheh khanglang khe, zütunung liro, nyingchonung liro, Tsingrangba te yonungba liro, Tsingrangba te kihchinungba liro, hiri asi la mütrayo müzütuede, akang asi la hiri la ihsanü künyangnü mümütrayoede, hiba kang ayo nguchirode. Lango khürü la dusü, ahi lümlong, ahi saying müpishuba, amünyi kingebong la liroko thsakhangla, amünyinü khenyaba la, bekhyah khürü dusü, pehko thsakhangla. Amünyinü lümba, amünyi yo rala, amünyi zingla, hoko liro ya thsakhangla. Hiri tsü pehjüng. Ko hütsüta hiri saying hilanü zaling tunüo hirinü ihsa kyo chare, hiri tsünü, hiri tsü ihsa khyang khürü ayo charübai, ihsa amnü changsohnungba, hiri amünyi hiri tsü ihsa akang süsohnungba, changsohnungba, rü amütsati lilenung, hiri ahiba saying lanü zanü ling, hiri tsü pehjüng ko asi atsa tsü khyang, taba tsü shomülang yunanü ihsa te yonyüre. Hütsüeko hila khode, ahiba, khode ihsanü asi, jingki asi khüdu shümnung thsarünangla. Ihsa sünüsü jingki ahi la mükhümkehre ko. Jingki asi khüdu ihsanü khode yonung thsarünangla. Ahi tsü ko khocho yobaba du asi tsü phungrangre. Anyüting phungrüta ko rüchikhang hütsüla nyitsarü nü tsüdesü mütsa, müki müde. Müpi, müshita. Tsingrangba rü jingdesü mah. Ha? Amünyi nguchisü nguchinung, amüsa nguchisü nguchinung ko yokhanglang hütsüla mah. Hütsüla müshita. Hütsüeko asi shümo jingki asi tsü, fükhüm asi tsü, shümnung thsakhanglang ahi tsü khopehnungbai. Ahi tsü khyachehko hütsüko du shümcho tsünü du tangnü fitting thsanü atsa atsanü chüronung. Hütsü nengdang ihsanü shomülang Tsingrangba yu tsü hütsü du kyole. Hütsü kyonü ihsanü nyichonyürübai. Hütsüeko hila khode ahiba münyiti, ahiba münyi tsü pehnung nengdang yoro hütsüde. Ahiba münyi tsü khode pehnung yoro hütsüde ahi münyi ko yoba. The sinful nature. Amünyi kinyübong. Amünyi kinyübong la kheh ihsa lirocho hiba tsü ihsanü müpsehnungbai ko pehnungbai. Khüta müpsehnungba. Tuo amünyinü khenyeba la liroba tsü tuturü thsacho tuo hütsü ko yokhanglang. Hila, ihsa lasihking ayunglang. Amünyi ahiba lanü tsinungba nengdang ihsanü nguchinung lang khürü lile. Ko hütsüba nguchinung tsü tuo khanglang. Ihsa lasihking ayunglang the desire, evil desire, evil thoughts. Yang, yutsirüti. Ihnü nüba ihsa apüm amünyi nguchi adikeh tsü ihsa yo mükhyamüraba desire hütsüeko. Ihsa yo lasihking la roba ang hila lümchehba. Ko hütsüta hiri mükhyahsohba, khenyasohba. Khüta khüta nge hila wünyachoba, nguchinyachoba, mükhyarachoba, mükhyamüra, hütsünü azengtacho la yole, mükhyamüra. Ko hiba mükhyamüra hi khode ihsanü nü yoba, ihsa akang la arara sohrünü roots. Abi yo roots tsü züdu sohrünang chinung eko yore ko hütsü zinung. Ko khode hütsü zirünang la ihsa tsü akhürü yo chaba yo, abi yo yurü kang peko ko hütsü asüba. Romrü kih arüh 13 la. Tunüo nührü shutsa la likhanglang, nührü sünung. Ta amnünü nührü amünyi nguchiti süsohkhanglang, ta nührü akang la amnünü ihsa chah kehba amünyi nguchi tsü süsohnung ko khang nührü akang linung. Hütsüeko hila ihsanü amünyi künyangba amünyi kinyübong la likhanglang ihsa sünung adüzü. Amünyi khyang tsü ihsanü jaka jücho tsü. Amünyi khyang tsü ihsanü yanglih jücho tsü. Hila pümnungba jaka jücho tsü. Müru thsaba rodu rorübai, mükhyaba rodu rorübai, nyüp müsü nyüpba rodu rorübai, parü choziba, parü nyümba rodu rorübai, ko hütsü khyang jaka jücho tsü. Hütsü ihsa lasihking la khode zirünang la, hütsü amüla kangrünang, hütsüde ihsa sünung. Asübalang notsinung eternal death. Müchangkaba, Khristarü amünyi wünungba mah ta hütsü ihsa tsü hütsüla denü zanü tsinung. Khode ihsa khainü hütsüta zirünang, ihsa yo result tsü tu thsaro. Asübai ko yoba result tsü, Tsingrangbarü yo judgment ihsanü receive thsanung. Tsingrangbarü te hi yukhaba, ko müchangkaba asüba tsü ngunungba tsü, Tsingrangbanü ihsa chah yukhanung ko, ihsanü hütsü asüba tsü jingchonung. Hütsüeko, shomülang ihsa apümnü caution atungte khüdu khüdu tsingdhingnung. Ihsa apümnü tsingdhingnung. Ih akang changsohba, ih akang thsangyangjüba, ih yudsi thsangyangjüba, ih akang lasihking ayunglang amünyi pümba. Khenü ih nünü tu müdhele ko ihsanü müdhele, süte süte tsingdhingnü. Hi süte sü mütsingdhingre ko. Ta lasihking ayunglang ihnü nüba shomülang, ih chah khyang imo ko rüba, ihnü müthsanung enge thsanung du kangba. Hiba amünyi kheh sinful nature kheh ihsa füla liro ade. Khehri ihsa khyang, ihsa khunü liro, ihsa rüyenü liro. Hiri, shomülang ihsanü caution atungte khüdu tsingdhingnungba tsü, how can we escape from eternal death and obtain eternal life? Asüba lanü khüta ihnü tsinung, ko akang, müchangkaba akang ihnü khüta khyüchonung, hütsüba caution ihsanü thsanung nü. Ko hütsütade, ko hiba caution hi ihsanü lasihking la yoba ko lümthingde. Khümüdeo a group of people, khürünü la hita yonung sü kohle. Ihnü Khrista chah yudsi khangla. Khrista-nü anyingcho apüm nguchijünung. Hütsüta sü khürünü la yonung kohle. Tange shomülang Paul-nü ihsa khyang different answer khüdu ihsa khyang hiba watra khunü jünung. Shomülang ihsanü khiba text hi khunü Paul-nü la ihsa khyang different answer khüdu jüngere. Ko hila Paul khunü ihsa te yonyaba tsü yuje. Khrista tsü ihsanü Khrista chah tsü yudsinung. Tange, hütsü yudsi amütsi tsünü, ihsa chah kehba amünyi hi müpsehnung hütsü mah. Ta hila atroba apa khüdu thsatale, Khrista chah yudsinung, ko adesü amnü amüsa Holy Spirit ihsa la akang la amnünü jingsohnung, Khode ihsa yo akang la amnünü jingsohrünang hütsüde ahiba saying tsü ihsanü müpsehnung kohnung. Nünü ihnü, shomülang yunanü, ahiba saying pehng ko yode, ih pehnung, mah ko, hütsüta müpehnung. Müpehkonung hütsü ihsanü pehnung engesü. Hinü müpehnung, chochonü müpehnung, yochonü müpehnung. Ta hi müpseh pehnung nengdang. Ihsa chah kehba saying amütsa shomülang ihsanü 2025 achangka romang pehnyaba saying hi pehnungba nengdang. Ihsanü Tsingrangba chah yudsinung, tsitsanü, tsangtsanü yudsinung, ko amnü amüsa Holy Spirit zorosohnung. Paul-nü yongyaba tsü hitoi, hiba Holy Spirit-nü ihsa akang la zorosohkhang la, nguchisohkhang la, hütsüde ihsanü ihsa füla kehba. Tula kehro amünyi tsü ihsa füla pümsohba. Khüta pümsohro. Lümchehba, nguchinyaba, chonyaba, fünyaba, arahkheh, parü kyo chanyaba, arahkheh yuzi thsanyaba, nyap müsaba, müko thingba, nyamba, müru thsaba. Hiye ko ihsa füla pümle ko hi. Hütsüeko ihsa füla pümba hi ang, abinü ihnü pehre ko yochonü pehnungba mah ta, amnü amüsa, Holy Spirit, amnü amüsa thsatale ko, hi khunü du, khainü, khainü ihsanü, hiri amünyi müpsehnung, ko hütsüta ihsanü, hiri amünyi müpsehnü, atsauba, amüsaba, amülichiba tsü ihsa akang la zoronung. Hiri tsü ihsa amünyi hiri müpseh pehnungba khyanglangnü akhudiba yochori ihsa afüla pümba sinful desire, evil thought, amünyi lüm, langthari, amünyi yo lümchehba, ihsa fülanü chüroba müru thsaba, hi pehnung, ihsanü hiri müpsehnung thsatale. Jakob 1 arüh 14 ko 15 la, Tsingrangba yunü yore. Ta khode nyüh khüdu, apu amünyi mükhyamüranü, tha nowü honang hütsüde thsatsüre. Khode amünyi mükhyamüranü abi jingnang amünyi surore ko khode amünyi tsü zinang asüba surore. Nyitsarü akang la Christianrü apümnü bekhyah bekhyah la ihsanü temptation experience thsayale atsa tsü. Hütsüeko atsa tsü rode, ihsa lasih king lanü, ihsa jangthsanü, evil desire, hiri chürosohde, lümchehsohde, ngude, khenyede, sürünü hi zanü ignore thsanung ko rünangla, arüh asüba amünyi ho zingthsala müzüdunung. Ta! Hütsü tsü, hütsü tsü ihsanü invite thsakhangla, hütsü tsü ihsa akang la, zorosohkhangla, abi ihsa akang la pümnung, abi pümnung, arüh züdunung, zinung. Zinung ihsa füla, ko hütsü khode ihsa füla zinangla, hütsünü ihsa Khrista tenü ashunü zinung. Galatiarü 6, arüh 7 lanü kih Tsingrangba yunü hita yore, nührü jangjang takhara yocha, sünüsü Tsingrangba tamükhi müngu, sünü tu shunang hütsü tu hanung. Abinü shutsa mükhyamüra shukhang, hütsülanü abinü asüba hanung. Abinü amnü shukhang, amnü la tsünü abi müchangkaba akang hanung. Ihsa nyitsarü sünüsü Tsingrangba te arahkheh yonung mükohnung. Süsü Tsingrangba tenü mütsiphanung. Mükhyamüra shu yobaba ihnü ih amnü shukoba chonye Tsingrangba-nü hütsü tu shuchonang müdhele yutsirüti. Limih la nühnü ihnü atsa shuchoeko yonge chonge Tsingrangba-nü sünü ninglang pümba ihsa thingro abi ihsanü fool thsanung mükohnung. Nühnü tu shuro hütsü du ihsanü ngunung. Luk 9 arüh 1 lanü 10 khode thingrünang azengtachola Zakias ngunung. Zakias yo yukheh khüdu ihsanü lede yuchiroba ihnü yukheh apüm müthümnung. Tange Zakias yo akang lanü lango khüdu ihsanü shomülang nyichonyerübai. Zakias tsü a chief tax collector. Alimih tsü thirü yola sü chief azibaire. Abi yo profession nü extortion and dishonesty. Arüh bekhyah la yuje mücho parü rümütsa. Hiri parü kyo chah kuthsi khyapalongba hütsü abi yo profession re Zakias tsü. Ko arüh bekhyah la Zakias rünü nguchiba hiri tsü amükheu ere, parünü mükhenyaba, parünü thrangiba, parünü mülümsaba, parünü trapa, thrangi ringba, nguchi tsü Zakias nü nguchicho ere. Zakias tsü ihsa kyonü abisü bekhyah khüdu sinful nature. Hütsüba kingyapong, kingyapong, amünyi kingyapong nü, abi hütsüba kingyapong la licho ere Zakias. Tangyang, Bekhyah khüdu rocho-i Zakias. Shomülang ihsa kyo Tsingrangba yu hita nyinungba. Zakias akang la. Bekhyah tsü khüdu rocho-i. Jisu Khrista-nü Zakias khütang bi khurüba mah ko, ta khüdu bi khurüba-i ko. Zakias liba town tsü lakhunü Jisu khüdu bi khutsirüba-i re. Zakias-nü Jisu role ko yocho tsü. Jisu ngunungba müküpnü, abinü kohcho, abinü tu khüta ngunungnang hütsüba atsü athrongcheh tsü khyaba Zakias-nü Jisu shirücho. Jisu-nü Zakias kula züducho, müdhenü abi tsü amünyire konü. Ko hütsütade Zakias-nü Jisu shirü, Jisu anyüh chodade. Zakias-nü shomülang ihsanü yunanü khyanyaba. Ahiba saying apüm pehjüba khütubinü akang asi Zakias-nü khyüchocho. Zakias-nü hila, Zakias-nü abi yo action demonstrate thsaba tsü, it was very genuine, ha? Khütang tsarünü, abinü tsü Jisu ihnü yang rore ta du mah ko. Ta abinü hütsüla lango nguchicho. Ihnü, parü kuthsi khyako liba tsü changsho ihnü arüh khyang chalinung. Changsho khüdu khyakang ihnü changsho asang chanung, müya chanung, ihnü chanung, i kuthsi apüm. Ihnü khyaba tsuba la alaa du lageba ihnü thali rolinung, chanung. Ailümrü kuthsi tsuko likhang ihnü tsü chanung arüh khyang. Hütsüko Zakias-nü lede nengdang Khrista khyücho abi akang asi külüpcho-i yutsirüti. Shomülang, ihsa azengtachonü, ahiba saying pehjüng ko yode Zakias la shomülang hiba yunü, tikehsohrü yola zehcho-i. January lanü ang yutsirüti, hiba kang ayung Tsingrangba-nü ihsa khümchokonü, ihsa roko, noroko, hiba kang ayung nengdang nü khüte tsehcho, ih khüte tsehcho, palunü du müdhele. Nühnü lang khürü la dusü, hila ihnü hita du biko ih kang asi la müzüdunung. Bekhyah tsirüba mah ko ihsa akang tsirüba, shirüba-i ko ihsa, lümchingrüba-i ko. Limih la hila ihsanü hito yade müshinyü, lazanyüle, threzanyüle, adesü hita du yang, tase ze linyüle nge mah ko, bekhyah tsirüba-i ko. Kang mahre, kang 20, 26, 25 tsirüba mah ta, ichüparüba, bekhyah, ichüpa shirüba. Bekhyah khi kya Tsingrangba-nü ichü khyang yoba chaba bekhyah. Khüyaba kang asi shirüba mütra yongnungnung. Chakang kang ayong rode, shomülang ta shirode, nühnü nü lasih king ayong lang, hila ih pehba du tsinung e ko nühnü athrongcheh khürü dusü mülio. Nühnü hiroh-i, hila mübinung e, hila pehnung e ko shomülang khütoi-nü hütsüta, Tsingrangba yu la yocho kyo, ahi saying hiri pehko müwünung e ko yoro, rong ihsanü. Tsingrangba rü amnü amüsa ihsa kang la shomülang nü yonung. Khüyako, bekhyah khikya liko, kunda kiche liko, kang asi mütra yoba la la. Akang atsa, künyang apta chi chingnungba ihsa apüm. Hütsüla la mülang pehjüng he ko müyonung ko khüyaba. Ta kang ayung nengdang, amüwanung, akünyangnung, apta chinung, hiri chingnungba lile. Hütsüeko hila, bekhyah khikya, ashibülung changkarüba mah. Pümjinü changkanung, ta iyu changkarüba-i. Ihsa müchangnü nümünung, yu khyah khüdu khüdu ihsanü Tsingrangba te yonung. Hiba kang ayung, ichü kyo jünirüti adrong, hi müchangkacheh ko sü. Limih nguchi changka tsikhang ko. Nü la ila Tsingrangba-nü hita shi noroko. Tsingrangba te akünyang khüdu ihsanü ngusohnungba tsü khütoi atsa. Saying khüdu amütsa, ichü khyang rüsohba. Saying khüdu amütsa. Saying ichü kyo chaba, ichü para kang changyang jayaba yo, saying khüdu pehnungba nengdang. Tsingrangba te hila pehnyüle ko yonung, hütsü tu, hütsü nengdang ihsa tu, tue ko ihsanü süsohnü lümnung. Tsingrangba te hiba bekhyah. Lasih king lak, lango khüdu dusü, anyüh dusü, asang dusü. Hiri la pehnyüle ba khürü dusü likhang la. Hütsü yonung ihsanü. Hütsü yonung. Bekhyah khikya kyo ihsanü dangkhidangnangnung. Hi dangkhidangnangba. Amen thsaba. Ihnü azengtacho khüdu khinung ko hütsüla changkanung. Iyu changkanü ronung. Dangkhidangnangre. Ninglang liba Uwa Tsingrang. Nü khyang du anengse adichi amüla jüre. Nü jingte asüha mütsanyanü jingnü liba. Atsa nguchinung chorü, lümrü, tange. Ihrünü nguchiba de la, nü Tsingrangba jingte, nünü mükhenyaba du nguchiba. Abüdongba khinü ihrü raro. Kheba münyinü ihrü rayoba jüro. Kheba münyinü ihrü rayoba jüro. Hiba münyi, Abüdongba Tsingrang, hiba münyi. Ihrü tsichiso. Kochiso. Abüdongba nü jingte amünyi ihrü mürochesohba, mülungpisohba, asohba, tsiresohba. Amünyi nguchi amütsati, raba amütsaba, Tsingrangba nünü ihrü lichijang. Ihrü ya liba amünyi nguchi nü kham. Apüm nünü Tsingrangba nünü lichijang. Jisu khehla du akang bikya apüm piyochire. Abüdongba Tsingrang nünü müwajüng. Wa, ahiba bikya. Ihrü lasih king la ko ihrü pinü, yudsirütinü. Sumüze tase müze khüri Tsingrangba nü jingte yoko, ko nü yakhalati hiroko. Wa. Mülang pehjang nü ko. Kang asila mütra yode le ihrü, hiri ahi mühinung. Hiri nguchi amütsa müpinung. Ta ihrü künyang nü bekhyah khikya liba. Kang asila mütra yode la. Adesi ihrü mütra asi, pakyu asi, akünyang asila züdunung. Wa nünü. Ihrü amüling pa nünü yingyajang. Ihrü münyidi nünü nipehjang ko Abüdongba ihrü khyang. Akünyang ayingya, apta chila ihrünü kang asi mütra yo. Abüdongba Tsingrang nü jingte künyang nü tikang asi. Tikehnü wünung ihrü apüm nünü müwajüngba Jisu neng la dangkhidangnangre. Amen. Azengtacho khüdu khinü ihnü hila iyu changkanung. Efesiarü müya arüh mükyüba münga lanü ihnü hita khichowüre. Ihnü khide atsanü nying ko azengtachonü ihsa te tu khüta khenyero, tu khüta thsasohnyero hütsü ihsanü Tsingrangba neng la hiri azengtachoti kulang süwüko khinü shomülang hiri azengtacho zisü khi amüwanung thsasohnyere. Efesiarü müya arüh mükyüba münga lanü hita khire. Hütsünü adela arahkheh tacho nyitsarü müipinü ajünirü te yujechong tunüo ihsa atümung Khrista füla müchang khiyorü lile. Nü zi chürokhang hütsünü nü amünyi tashitasoh ko nyümong mükhyang zi tachüro. Mütsing khyang tsatsa tacha palu akang yujela lichehnung nengdang ko ailümrü trochehnung tsü sünü fo licho abinü adela tafü ko nguchi müsung. Nü yu yuchirü khyang achomang chacheba, khüinü külüpkehro ko bekhyah te pishuro, hütsütari yu chakhu nührünü tsakehjüba yu tacho. Ko Tsingrangba amnü amüsa tawüsoh tunüo amnü tsünü nührü Tsingrangba yo amüdhethsa, ko Tsingrangba-nü nührü lichehnung nyümong tsü roleba azengchocho lile. Akha mükhyamürü ko zi chüroba apüm nührü chahnü zasohng, adela khongtaba nyüpmüsa ko trangidaba tu talisoh. Hütsü müli nührü khüdunü khüdu te müita ko kangli tsada ling, ko Tsingrangba-nü Khrista khu mülang pehjücho kyo nührü khüdunü khüdu mülang pehjüdang. Tsingrangba yu khu ihsa apüm müwajüsohng. Amüsa yu atsa khu yutsirü te tsingyude Tsingrangba-nü nü kukhi ko nü tikehba la ala müwajüng. Adu kyo wünung thapche ihnü ta khi müdhejüre. Yare pakeuba, sape khüdu mükya mükyaba tharo kangsi nyanya retse thare langnünung arong la thapche khüdu atsiyo dangkhidangnang. Ati kashio, anyü atsachiyu Y Trelimong, retired PP, asang kangsi amüpa anengse jünung Tsipong, ex-pastor, müya khila Litro Choir, münga Bible khinung Suzy ko ashangrüti. Isaiah rore arüh khüdu. Tharo yunü shemüsung ko nguching. Achorü Doctor Alam, Associate Pastor. Thanye achangka dangkhidangnang amülongnü. Ihsanü achangka khi müthsanung, tanyesü, yunü khüdu nye bichinü, aro dangkhidangnangba hiba thapche zikanung, akhudiba yunü tsü, chakangkang January tarik khüdu lanü ihsa hiba achangka nyümong tashi Tsingrangba-nü ihsa khümcho norocho hütsü anengse jünung. Anyüula atu kangsi ihsanü shirünung lile, ko hütsü nengdang ihsanü lümcheh dangkhidangnangnung, ko asangula, shomlang ihsa thapcheh hi atsaulanü khesohcho nengdang hütsüsü anengse chonü ihsa müchangnü dangkhidangnangba, bemi khüdunü ihsa children pastor nü zikanung kihchire. Müchang dangkhidangnangre.